Fideo hyfforddi byr yw hwn ar git Gwaith, Troi, eich Llaw. Defnyddir y kit Gwaith ar gyfer cyflwyno myfyrwyr i theori gosod Brics. Mae gosod Brics yn rhan hanfodol o'r diwydiant adeiladu. Bod y kit hwn yn canolbwyntio ar Brics, yr un yw'r technegau a'r theori ar gyfer unrhyw fath o waith bloc, megis blociau bris. Mae galw mawr am fricwyr yn y diwydiant adeiladu i osod y gwaith bloc sydd ei angen i godi tai, waliau a strwythurau parhaol eraill. Dyma sut fydd y kit yn cyrraedd gyda chi, dim ond ar ôl gwirio ei fod o gyd yno i ceiffau anfon at ein partneriaid. Yma gallen weld beth yn union sydd yn y kit. 3 blwch o Brics sbwng cyfanswm o 144, het galed, bolster gwaith main, medrydd morter, morthwyl drilio, piniau a llinell, set o drywelion, lefel wirod, morthwl Brics, disgrifiad swydd bricwyr gyda samplau o fathau o fondyn. Does dim angen gosod gyda'r kit hwn, felly nesa byddwn yn edrych ar weithgaredd enghreifftiol. Mae'r llyfryn sydd wedi gynnwys yn y kit yn rhoi enghreifftiau o amrywiol fathau o fondyn Brics sy'n cael ei defnyddio yn y diwydiant. Fel rheol, rydym yn gofyn i fyfyrwyr geisio codi wal fach yn y gwahanol fathau o fondyn, megis bondyn estyn a bondyn Saesneg. Unwaith bydd y rhain wedi'w hadeiladu, gallwn ddangos y gwahaniaeth mewn cadernid adeileddol rhwng y ddau fath o fondyn. Nid yw'r bondyn estyn yn dal pwysau, ac fel arfer mae'n cael ei ddefnyddio fel wyneb ar gyfer wal geidod, sy'n cael ei chynnal gen strwythur cryfach y tu ôl. Fel y gallwch weld, mae'n hawdd ei ddymchwel, oherwydd trwch hanner Bricsen yn unig yw hi. Fodd bynnag, bondyn Saesneg yw'r math cryfaf o fondyn ar gyfer wal 1 Bricsen o drwch, ac o'i chymharu mae dipyn yn fwy cadarn ac anodd ei dymchwel, fel y gallwch weld. Defnyddir y math hwn o fondyn yn gyffredin ar gyfer waliau dal pwysau neu waliau annibynnol. Mae'r offer sy'n dod gyda'r kit yn cael ei defnyddio'n bennaf fel pwyntiau trafod o ran sut y dylai bricwyr ddefnyddio rhain wrth ei gwaith. Fodd bynnag, os oes gennych unrhyw fric sbar, gellir defnyddio rhain i ddangos sut i'w ddefnyddio'n iawn. Mae'r kit hwn yn gweithio'n dda ar y cyd â chit syrfeio a lefelu Troi eich Llaw. Gwylwch y fideo hyfforddi hwnnw ar sut i'w ddefnyddio gyda'i gilydd. Os oes gennych unrhyw problemau gyda'r cyfarpar, cysylltwch â'r tîm Troi eich Llaw ar dim 1 554 748 111.